Kiram tang jang hong ni phai kretok siar ni Karbi ang longpen Angtan kedo an parta lo Charlie osomar lapen Dibrugarh Karbi lo Charlie so atum pen KAAC CEM an parta MLA Dr. Tuliram Ronghang phanang chitong si alang litum kedo kesung ke boyalam thia puthak pin pura lo pajurpon. Kepajur dam pin pura lo along ke jong pona puthak un an pen kachirap chitu dun jia phan KAAC CEM an parta MLA Dr. Tuliram Ronghang pen tami ning thek long alam the chichak dun iklem pon bom along boy sami ke sung hai tami dum robon popon bom la Dibrugarh along sami ni tum la Karbi student ada pinangan tum ke Halloween pen Dibrugarh an pulate Karbi long pen Halloween tema sini tum long kebang la parents tum busame guardian tum busame nang che thon tum tame pada nil tum student tum si la room hai tame hotel nang ri bidun tha nang lang bidun tha pu la room hai tame kiri bidun tame ta Dibrugarh long ador adam tame sudak na son hut tame pinangan tum ki ador ki kom along nang ri bidun tha pada nil tum panang suning ki kita pinangan long nil tum la gesung punang kok kita bang la ador tame pachimela tekti pola pinang ki sung ador nang kok ketik na so buthak pen si nilitum la pini tame CM sar long sami tum na chitong phanwang lo la pen memorandum tame nilitum CM sar tame pi da Karbi hemtun Dibrugarh along establish mate ada Dibrugarh along nang kim nang takim pi phan nilitum pini chetong bangge positive si sar pen da nang checha gunit lo positive alang li long le hai sami nilitum phan ada lang ponik bomot ante nang tumyong si ador kom along le long pon sami sar phan apatham toy si sar bang tanil tum phan nang phan ni lo la pen sar sami government pen sami Assam government pen sami la long le puthak sami kachingvai pu along le sar sami na si chakdon lo son si soang bong pen kisung nai ke kedo aboha mate kedo adim athe ilitum Karbi kha tuma Karbi ang long pen apara samanat wang dam lo son se Assam Medical College Lakhimpur Medical College chalong ason keso nang kachilang la pen need asatlang nang kipidun pen cheng lokka bo hamate kedo adim ka vidya joini nang sung nang pigan lo la si prabjin pen Karbi hemtun nang kim pisarang nang ji kusi DKSA pongchun bang sarbamon tiron pen kachuning ri pedole la si nilitum la anon la Dibrugarh Karbi student association det pula pukalilo nilitum long nang dodon lo la nitum la Dibrugarh long nang cherap dun pela Lakhimpur Dhemaji Sibsagar Tinsukia la pen kaprek la apara samlong anke nilitum long parlupon lo nasi apara samlong anke iltum che thekpon long lang nota Karbi hemtun bangke avela nasi apara samlong majok chami mane mentuni hapunat la Karbi tum tame hutpen ke Arunachal tame ke dam tum da do kaprek dim ke dam tum da do apara sam hapunat ke dam lo plote che thekdun long la Karbi hemtun ave yar be ke sang gatim tame ave la pen mupen ke pu son thak sila ke so ka chilang tum bangke la Dibrugarh along wang lo putame DKSA Medical College la pen ako Lakhimpur Medical College long same dam pusame ada Karbi hemtun la hai ka vie jok pen siksa o nasi itu ning kang tung bangke la lo sar pantamu pen pu tengalang litana chicha kenang chichak lo boy fix name un ante paprap je phan sar phan same chuning ri thule thot lo alamang ke nilutum ta kisung bang ke la pulo mane mo pen je tham thom tak si patient tum la pen guardian parents guardian tum la pen student tum mat same mentune ke student tum tala exam nang to kadu ada la Dibrugarh mate kaprek tin long tame 300 kaprek tin long same exam nang to lai same do na son hu tu same ke tu thai ga ve thak thai ve hedi siksa o nasi nilitum la Dibrugarh Karbi Student Association la pen Upper Assam long Karbi student doan la nilitum tuning rilo la Karbi Anglong Autonomous Council pan unan ke nilitum la Upper Assam long la Dibrugarh long Karbi hemtun ke pabi paprap ji pan la pen pa establish mate ke pakim pachap ji pan make nilitum tuning rilo news report KTV News